Hai guys, welcome back to this channel. Buat kalian yang baru join, kenalin nama gue Andes. Pada video kali ini gue bakal bagi-bagi 20 sound effect paling populer. Seperti apa sound effectnya? Sebelum masuk ke videonya, kalian harus like dan subscribe dulu channel aku ya. Oke, ini dia videonya. Oh no! Itu dia guys, 20 sound effectnya gimana? Keren gak? Keren lah. Buat kalian yang pengen download, gue bakal taruh linknya di bawah sini ya, di link description. Oke, segitu dulu video dari gue. Jangan lupa like dan subscribe channel aku di bawah sini. Dan jangan lupa juga nyalain tombol loncengnya dan share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Oke, see you next video.